Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Кутском валтӥсез бордысен. Глазовын Чупчи шур вамен выльдэм выж усьтӥзы. Со Платон системая люкам коньдон чотын лэсьтэм выжъёс пӧлысь куинетӥез луэ ни. Эмчиос шугъяськемзэс шараяло: шыр висён пумысен толшоре гинэ шаерамы сюлэсь трос адями черлаз, нош тулыс матэктэмен лыдпус йылоз. Школаын дышетскись удмурт пиналъёс асьсэды тодос сэрен эскеризы. Удмурт кун университетын наукая нырысетӥ вамышъёсы конференция ортчиз. Нош шаермылэн уйпал ёросъёсаз улӥсьёс вашкала удмурт батыръёсты сӥлы каризы. Татын кыкетӥзэ ни «Донды дорлэн тылъёсыз» нимам ужрад ортчиз. Глазовын Чупчи шур вамен выльдэм выж усьтӥзы. Со Платон системая люкам коньдон чотын лэсьтэм выжъёс пӧлысь куинетӥез луэ ни. Ар пумозь эшшо кык бадӟым уж быдэстыны чакламын на. Усьтэм выж Чупчилэн со палаз интыяськем гуртъёсты но черкогуртъёсты Глаз карен гинэ ӧвӧл, Ижевскен но герӟа. Нуналлы быдэ та выж вылтӥ легковой автомашинаос сяна дышетсконниосысь но рейсовой автобусъёс пото. Со 1960-тӥ арысен одӥг пол но выльдэмын ӧй вал, нош берло аръёсы аварийной лыдъяськиз. Быдэстэм ужлэн дуныз 54 миллион манет. Удмуртиын Платон системая люкаськем коньдон чотын вить выжъёсты выльдыны чакламын. Мимала усьтэмын Сюмси ёросын, Кильмезь но Яр ёросын, Чупчи вамен. Глазовын куинетӥез выж луэ. Ар пумозь эшшо кык выжъёс лэсьтэмын луыны кулэ. Балезино каргуртын ужъёс кутскемын ни. Глазовысь механикая Чупчи завод бадӟым ӵектосэ пыриське. Отын дуннеын нырысетӥ уясь атомной теплоэлектростанцилы ёзъёс лэсьто. Выль станцилы ёзъёс Глазовысь предприятиын цирконийлэсь лэсьто. Та металлэз предприятиын 60 ар ӵоже потто ни. Татын вордӥське цирконий. Сое лэсьтӥсь заводъёс быдэс дуннеын куинь гинэ. Удмуртилэн уйпал шоркараз интыяськем завод бордысь потоз 75 атом электростанциослэн ужамзы. Ядерной эстӥськонлэн инъетэз — со цирконий гумыос. Сое нуйтон станэз но асьме инженеръёс малпазы. Солэсь устоез нокытын ӧвӧл на. Кунысьтымы вань бадӟым станциосын кутӥсько Глазовын поттэм векчи гумыос. Нош табере соос мыно нырысетӥ уясь атомной теплоэлектростанци лэсьтонэ но. Сое вуоно арын ву вылэ лэзьыны чакламын. Эмчиос шугъяськемзэс шараяло шыр висён пумысен. Толшоре гинэ шаерамы сюлэсь трос адями черлаз. Али тужгес но чакласьконо пудо-живот возись гуртоослы, пусъё эмчиос. Куро, турын, ю-тысь — ӵапак со шыръёслэн интызы. Нош тулыс висён паласькыны быгатӥсь интыос эшшо но тросгес луозы. Эмчиос уг вато: туэ но югдур мийым арын кадь луыны быгатоз. 2017-тӥ арын шыр висёнэн 2000-лэсь ятыр адями черлаз. Ӝыныез та лыдпус пӧлысь Ижкарын улӥсьёс. Ӧнерчиос пусъё: та вакытлы висись шыръёслэн лыдзы сизьым поллы йылэмын. Нош герӟаськемын со ӟичыосты быдтэмен. Соосты тросэн ыбылыны кутскизы урмон висёнэн сэрен. ГЛПС-лэсь прививка ӧвӧл, соин ик шыр улоно интыосты, сад-бакчаосты, гидъёсты, гаражъёсты чылкыт возёно, суретъёсын пазяно. Нош черламез шӧдыса, одно эмчиос доры вазиськоно. Школаосысь 55 классъёс но садъёсысь 35 группаос ворсамын ОРВИ-лы но грипплы луыса. Таӵе лыдпус туннэ сётӥз дышетонъя элькун министерство. Но вераны кулэ, та лыдпус мийым арняен ӵошатыса ичигес. Ортчем арняе кынмам висёнъёсын сэрен доразы пуконо луизы нылпи садъёсысь 50 пала группаосысь пиналъёс. Нош витез садъёс быдэсак ворсамын вал. Ӧнерчиос пусъё: висисьёслэн лыдзыя шаерамы эпидгож 3,4 процентлы ортчемын. Ижкарын тросгес, 11 процентлы. ОРВИ-ен черламъёсын ӵош пусъемын гриппен висисьёс но. Кынмам висёнъёслэсь утиськон сярысь но эмчиос туннэ веразы Кияса ёросын улӥсьёслы. Отчы тӧдьы халатъёсын ӧнерчиослэсь быдэс десант вуылӥз. Кияса ёросын тазалыкез утёнлы сӥзем форум ортчиз. Ёрос культура юртэ калык вазь ӵукнаысен люкаськыны кутскиз. Уго пӧртэм висёнъёсты эскерись эмчиос тазьы ӵем уг вуыло. Озьы ог кутскемен адямиос пӧртэм эмчиос пыр потыны быгато. Маргарита Клезденева Сьӧргуртысь вуиз. Нырысь валысь вирзэ эскериз. Насыщение кислорода в крови. Тани одӥг-кык кынэ, тани тазьы лыктӥллям, али туж умой татчы. А то городэ мыноно, тани пыдъёс висё, асьмелэн транспорт но ӧвӧл, так туж секыт, а тани тазьы ветлысал герӟемгес. Кыӵе гинэ луысал. Нош гуртады ФАП-ты мар ӧвӧл-а? Вань но. ма, укол но мар гинэ отын, мар кулӥсько. Чапак эмчиослэн калык доры потамзы юрттэ пӧртэм висёнъёсты алямзылэсь азьло шараяны. Татысен ик улосчиосмы быгато врачъёсын кенешыны, визь-кенеш басьтыны. Туж трос онкология, сахарный диабет, сюлэмъёсын висёнъёс. Тазалыкез эскеронъя форум Кун Кенешысь тазалыкез утёнъя, демографияя но семья ужпумъёсъя ялан ужась ӧрилэн кичӧлтэмез улсын радъяське. Соос кӧня ке аръёс ӵоже ортчытӥсько ни, но улосчиосмес тазалыксы сярысь ӟечгес сюлмаськыны дышето. Калыкез дышетыны шонер улыны, висёнтэк улыны, дышетыны, кызьы асьсэос асьсэос мед тазалыксэс утёзы, мед умой сиён бырйыны быгатозы, мед физкультураен заниматься кариськыны. Матысь дыре ини тазалыклы сӥзем форумъёс Дэри но Вавож ёросъёсын ортчозы. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тужгес ичиез уждун быдӟалаезъя огкадь луоз. Толэзь ӵоже улыны чаклам тужгес ичи коньдонэн. Россия азьмуртэн ӵектэм кат умоен лыдъямын Федераци Кенешын. Озьы, 1-тӥ куартолэзьысен МРОТ тужгес ичиез уждун 11 163 манет луоз. Федераци Кенешын пусйизы, та кат Россиын улӥсь 3 миллион адямиослэн улоназы воштӥськон вайыны кулэ. Бадӟым люкетэз со кун но муниципал учреждениосын ужасьёс луо. Мукет люкетэз — уж бергатӥсьёс дорын тыршись адямиос. Но уж бергатӥсьёслы ас кисыосысьтызы уждун будэтыны коньдон утчано луоз ке, кун учреждениосын тыршисьёслы федерал бюджетысь 32 миллиард манет висъяськоз. Туннэ йылпумъяськиз Кун Кенешысь егитъёслэн парламентазы ужан понна куриськонъёсты кутон. Вуэмын 40-лэсь ятыр заявкаос. Тросэз соос пӧлысь Ижкарын вузъёсысь егитъёслэсь. Егитъёслэн парламентсылэн вылез, ньылетӥ ӧтчамез, юнматэмын луоз оштолэзе Кун Кенешлэн сессияз. Но солэсь азьло егитъёс нимысьтыз кылдытэм комиссия азьын асьсэлэсь ӵектосъёссэс утьыны кулэ луозы. Со бӧрсьы 30 вормисьёсты быръёзы, мукетъёсыз ёросъёсын но каръёсын егитъёслэн парламентъёсазы ужалозы. Удмуртиысь 15 школаосын керетон-споръяськон югдуръёсысь потыны юрттӥсь площадкаос кылдытэмын луозы. Соос «Миръясь служба» шуыса нимаськозы. Дышетонъя элькун министерствоын валэкто: та служба пиналъёслы секыт керетон югдурысь потыны юрттыны кулэ. Отчы педагогъёс сяна асьсэос нылпиос но пыриськозы. Али та ӵектос ужа ни Ижысь но Можгаысь, Дэри ёросысь быдэн одӥг школаосын. Удмурт кун университетын наукая нырысетӥ вамышъёсы улосвыл куспо конференция ортчиз. Чакламын со 8-тӥ – 11-тӥ классъёсын дышетскисьёслы. Ужрад куинь люкетъёслэсь кылдытӥське. Пиналъёс нырысь вожвылъясько школаын, собере ёросын. Вормисьёсыз пырисько ини Удмурт кун университетын радъям конференцие. Ужрадэ пыриськисьёслэн лыдзы арлы быдэ будэ. Паськыта эскерон ужъёслэн темаоссы но. Кин ке тунсыкъяське удмурт литератураен но кылтодонэн, кин ке фольклорен но шаертодонэн, кин ке чылкак выль тодмет утчаны выре, кин ке ӵошатон амалэн ужзэ герӟа. Сьӧлта ёросысь Выль Монья школаысь нылъёс Мария Чужегина но Аделина Вылегжанина та ужрадэ куинетӥ ползэ пырисько ини, кочышен герӟаськем темаен. Нырысь араз соос котыр ласянь эскеризы кочышлэн удмуртъёслэн улоназы интыеныз. Туэ герӟазы эзотерикаен. Конференцие тазьы ик лыктыса, Галина Николаевна Ушакова шуэ: тӥ пе эзотерика бордын ужалэ на. Ну, ми эзотерика борды соку ик басьтӥськыны ӧм дӥсьтэ вал ай, ужамы кочыш удмурт но ӟуч литератураын. Со темаез эскеримы. Ну, тани туэ эзотерика но кочыш тема бордын ужамы но, туж тунсыко. Литературоведение секциын тодмо удмурт авторъёслэсь ужъёссэс эскеремен ӵош пиналъёс дунъясьёслы ӵектӥзы егит гожъясьёс сярысь ужъёссэс. Анастасия Шумиловалэн кылбуръёсыз аспӧртэмлыкогес, ваньзэ сое уз валалэ. Отын кыӵе ке но скрытый смыслъёсыз вань. Кылбуръёссэ валам понна туж трос лыдӟиськоно, трос тодоно мифъёсты, мадёсъёсты удмурт. Конференциез радъясьёс пусъё: ужрад нырысь ик школаын дышетскись пиналъёсты удмурт наукае кыскон, егитъёслы тодонлыкен тунсыкъяськон мылкыд пыӵатон вылысь ортчытӥське. Оскем потэ, азьланяз та проектамы пыриськозы на экономистъёс но. Малы ке шуоно, вуоно арысен экономика но управление институтэн ми огкыл шедьтӥмы та проектамы луоз нимаз секция, кудӥз герӟаськемын луозы проектной идеяосты, бизнесэз удмурт кылын валэктон. Конференциын вормисьёсты пусйизы данъян грамотаосын но кузьымъёсын. Озьы ик ужрадэ вань пыриськем пиналъёслы сертификат сётӥзы. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Наукаын нырысетӥ вамышъёссы конференцилэн бурд улысьтыз потӥз удмурт кылын мастер-классъёсъя «Удмурт кылвуко» улосвыл куспо вожвылъяськон. Татчы пырисько колледжъёсысь, техникумъёсысь но вылӥ дышетсконниосысь студентъёс. Соос удмурт кыллэсь кутӥськыны быгатэмзэ мастер-классъёс пыр возьмато. Кызьы удмурт кыл пыр быгатозы возьматыны физикаез, химиез кызьы дышетыны луэ удмурт кыл пыр. Вот сыӵе мастер-классъёс туннэ туж тунсыко, биологиез, шуом, возьматозы. Не только удмурт кылэз, шуом, кызьы ке но, а со интегрированный, шуом, сыӵе мастер-классъёс туж трос сётэмын, нылпиос дасяськиллям, студентъёс, кудъёсыз колледжъёсын дышетско. И мон малпасько, удмурт кыл со только азинскоз гинэ таӵе мастер-классъёсын, и та ӧнерчиос, кудъёсыз дасяськозы, соос быгатозы азьланяз но удмурт кылын валэктыны асьсэ ӧнерзэс. Нош рабочий нимаськись ӧнеръёсъя тодон-валан басьтӥсь егитъёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс ӵуказеысен возьматыны быгатозы. Удмуртиын егит ӧнерчиос «Молодые профессионалы» чемпионат ужзэ мытоз, туэ со куинетӥзэ ортчоз. Светлана Добрякова тодматскиз Балезиноысь политехнической техникумысь чемпионатэ пыриськыны малпаськись студентъёсын. Никита Васильев бизнес-планэныз тодматон дася. Со WorldSkills егит ӧнерчиос чемпионатэ ужбергатон ӧръя пыриськоз. Автомашина миськон инты пуктонъя ӵектосэныз тодматоз. Автомойкаос Балезиноын трос, но Никиталэнэз инкуазез кырсьӧмисьтэм луоз. Пож ву чылкытатӥськыса уже кык пол кутӥськоз. Ми малпаським на лэсьтыны озьы, мед шуыса, милям отын автомойкаямы ву, мед шуыса, кык пол, мед шуыса, хотя бы со мыноз. Но медам шуыса отходъёс медам луэ. Со ӟеч шуыса экологилы луоз. Техникум ужбергатонъя ӧрын вожвылъяськонэ нырысьсэ пыриське ке, гурт возёсысь тракторист номинациын куинетӥ арзэ. Таяз радэ техникумлэсь данзэ Иван Пыжьянов утёз. Мастер Евгений Кладницкий пияшез котыр ласянь эскере, могӟетыны быгатӥсь юанъёс сётъя, но Иван уг сётскы, рос-прос валэктэ. Ми кык арня со проходили вань комплексэз вуж техникаен, сэре с прошлой недели ми быдэс арнязэ ветлӥм по колхозам. Значит, потэмъя колхозэ ми изучать карим выль техникаез. Значит, азьло тракторъёсты, сэре сельскохозяйственный машинаез. Вормон понна Иван Пыжьяновлы трос тыршоно луоз. Чемпионатлэн гурт возёс техникая ӧраз тужгес но трос конкурсантъёс луозы. Нош оглом вожвылъяськонэ 150-лэсь трос егит ӧнерчиос пыриськозы. Со, значит, басьто сертификатъёс, кузьымъёс, кыӵе ке опыт басьто ачизэлы, общение соослы шеде. Тӥни озьы, мыным озьы кажется, мыным, что всё равно соослы со интересно. WorldSkills чемпионат южтолэзьлэн нырысетӥ ньыль нуналъёсаз ортчоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаермылэн уйпал ёросъёсаз улӥсьёс вашкала удмурт батыръёсты сӥлы каризы. Татын кыкетӥзэ ни «Дондыдорлэн тылъёсыз» нимам ёрос куспо квест-экспедиция ортчиз. Отчы Глазов, Балезино, Яр ёросъёс пыриськизы. Паськыт лудъёсын, вить интыосын огдыре 12 тылскемъёс ӝуатскизы. Озьы соос ог-огзылы матэктӥсь тулыс сярысь ӵын пыр ивортон сётыны быгатӥзы. Со сяна, Донды батыр ним понна воргоронъёс куспын вожвылъяськон ортчиз. Глазовъёс пӧлын вормиз Пониноысь егит мурт. Милям гурт поселениысь егит пияшмы, нимыз солэн Василий Черенёв, со милям луиз самый главный батырмы. И тани батыръёс ӵошатскизы. Соослы кужымзэс эскероно вал, машина питран ӝутоно вал, ма быдӟа со колёсаез бадӟымесь ук. Вот милям со Василиймы Черенёвмы асьсэ возьматыны быгатӥз, что со зэмос со батыр. Ватсалом на, уйпалъёслэн «Дондыдорлэн тылъёсыз» ужрадзы борды итӥськизы туэ воткинскъёс но. Ивортон сётӥсь тыл кенжытӥзы Болгуры гурт палась Чорыг починкаын. Татын но тулыс вуэмез шулдыръяськыса, табань перепеч но ӝук сиыса пумитазы. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.